Dutch Caribbean TV. Televidentes, bonochi, ata nos trobe den un dia un tiki straño aki pa Skina Cayente, pero manera cu nos a bisa boso, nos ta awe den un edicion special pa nos papia riba e eleccion cu lo tin mañan. Ta manera ta hopi dia ta ta, hopi zundramento, hopi papiamento, anyway tur e dianan aki ta poll tur hende ta claba dilanti television cu eleccion na Merca. Mi tin Bernie atrobe ta compaña mi, manera cu nos a bisa nos ta pone dos programa prome y nos ta pone un programa despe. Siman pasa nos a papia bastante riba eleccion etc. Nos lo laga e eleccion mes pa nos pasa riba e pollingnan hunto cu Bernie aki pa loke ta trata e ultimo pollnan cu tin locual cu nan ta yama e swinging statesnan of battleground nan tin e nomber pa nan pero anto pa nos finalmente traha un idea nos traha un un kos pa nos papia riba dje djaweps próksimo ta ken ta tine mas mas serka di e resultado. Pero awe nos ke kuminsá e promé mitar i bia pasá nos un haña tempu p'e ta televidentenan lo bisa mambo ki boso alkansa boso kabes ku elekshon di Merka ki kiko e tin di haber pa nos nos na Merka tòg ora nos tene elekshon aki nan no hende Merka na preokupa nan kabes kiko nos ta bai ma nos kabes kesei dus ta esei mi ta ke riba e prome mitar ongeveer papia riba dje. Bernie bonochi, pa bo tambe, pa bo yama bonochi na nos televidentesnan di Dutch Caribbean TV. Sí, di mi parti tambe un bonochi, en berdad un anochi, un otro tipo di anochi, un anochi di Skina Cayente normalmente, pero en berdad di dos anochi cu nos ta papia tocante di eleccionnan na Merca. Elekshonnan di un aña 2020 ku ta bai hiba nos te 2024 ku e presidente ku lo keda eligí, kual ta hopi importante. Nos ta sali ora ei di un 2020 ku ta bai ta un aña òf ta keda un aña di reseshon di aktividatnan ekonómiko mundialmente. Mi ta mi ta bisa aktividatnan ekonómiko pasobra e blokenan ekonómiko mes a keda mesun kos. E aktividatnan a disminuí ku eksepshon di China ku ta parse ku ta asta mas tantu aktividat el a el a haña, pero en todo kaso. China tira ata un bòm el a drecha su mes. Sí, sí, el a drecha tur kos, pero pues di mi parti tambe un felis anochi, nos a spera ku e lokual ku nos trese komo informashon ta yuda hendenan den un área ku normalmente no tin masha interes tampoko, no. Karibe no ta interesá su mes den nada, anto Sur Amerika tampoko dje tantu ei, entonces esei ta yamer pasobra. Nos ta tòg parti di e mundu nobo. Nos ta mira asina tambe internashonalmente nan ta mira asina ku a bisa e mundu di Afrika, Europa, Lehano Oriente ke eseinan ta mundunan bieu. Anto Australia ku Merka, Amerika kompleto, di Alaska te ku Falk Islands ta e mundu nobo. Anto ta jammer ku nos no tin dje tantu interes ei pa pa ta kiko eigenlijk ta tuma lugá den mundu. Ya menos bisiñanan. Despues si no ta pa bai bai Miami, bai Disney World, ke tipiko nei, nos un tin muchu interes riba esei. Pero echo ta ku Hulanda, dor ku nos ta parti di Hulanda, Ta un parti sumamente importante pa nos sobrevivencia, yam'e asina, pero Merca tambe. No solamente p'e parti di turismo, pero hopi tambe p'e parti di tur sobrá di locualnan cu nos ta usa na Boneiru pa. pa nos biba i tambe pa nos utilisá akinan. E ta bai di mas leu pasobra Merka ta e motibu mas prinsipal ku Hulanda ta un potensia fuerte na mundu. Hulanda ta hasi ekonomia, e ekonomia ta drai bon, pero ku Hulanda ta un potensia, ku nan ta tende di Hulanda, e tin di haber ku Merka. Merka ta sostené Hulanda. Te ta duna Hulanda e forsa. Merka tin ke tu bai parker na Hulanda bòmnan stratégiko. Anto, Bon, Hulanda esei, plus e sobra. E sobranan, pero Hulanda ta su aliado mas grandi den tur e, si, ta e úniko un ku kasi bo mente bo por bisa kiko Merka bis'é ta e ta hasi. Si, Merka fluit el a kore. It's American, it's it's the American boy den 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 Europa. Anto pues e ta sumamente importante lokual pasa na Merka pa pa Hulanda. Hulanda tin ora ta hasi menente asina, pero ta asina ta. E no ta otro. No, ta un realidad, un realidad cu a a sali tambe fi henter e e historia di e e e gueranan mundial caminda cu Hulanda forma un parti hopi hopi importante den e pide y Hulanda strategicamente na costa cu hafnan etcetera ta duna e posibilidadnan tambe pa Merca usa nan of usele pa den Europa y y bay mas leu. Pero awor esey ta e parti laga nos yama estrategico, pero e parti pa Boneiru como tal kico ta e interes fuera manera bo a bisa bia pasa ta neki sinta tin Merca. Ami ku Hulanda para papia habri kla manera nos sa aki na Hulanda tampoko i na rònt mundu no. Enton ta esei ta e lokual ku mi ta sinti tambe ultimo tempunan aki ku a bai atras ku e relashonnan ku Merka ta tin ku su aliadonan ku tabata pone pa e pakete ei ta fuerte den mundu pa dominá un lantamentu di China òf pa dominá un lantamentu di di Rusia, esei mi ta mira ku e forsa ei mi ta mira ku a swak. Anto te buska drechi di di Iran ku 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 Noord Korea di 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 bo ta mira presidente ta bai sinta ku Noord Korea duna e hòmber un balor eigenlijk e hòmber no tin. Anto senja kita ku e pruga ku a kishikibe bo mester atendé kuné pero e partinan importante pa loke ta trata struktura general na mundu Maduro tambe pa nos ta problema aki banda pero pasobra Su hendenan ta sufri tur eseinan mi ta komprondé, pero e no ta un threat komo tal. Anto ora e ta pusha aliadonan manera Alemania, Hulanda, sobranan un banda, anto ta stel su mes op hopi Amerika pa Amerika, e Amerika first, ku tambe ta bon, ta zona nechi, pero Amerika no a bira grandi pasobra el a keda su so, el a bira grandi pasobra el a bira parti di un total i el a dirigí un total. Bon, esei ta, esei ta bèrdat, nos no ta para ketu na dje, nos no ta ripará Ku e otro sistemanan di poder na mundu ta sistemanan totalitario, sistemanan kaminda ku bo no por abri bo boka zomaar papia. Pasobra wak, pa ekonomia, esei nos ta papia bia pasá, pa ekonomia mi por garantisá tur hende ku si no ta eksistí Merka nos ta bende ku otro hende. E ta 75, si nos maksimalisá e turismo di Merka no na 75.000 mes, si nos no ta haña nan di Merka nos ta haña nan di Canada of of Amsterdam mes ta manda 75.000 turista pa pa Boneiru. Amsterdam ta biba un miyon hende, tin tin minimalmente 200.000 ku tin sèn bin bin Boneiru. Ke mende pa ekonomia mes ami ami lo no e ta awor aki e ta ku nos tin ekonomia pero Bo tin bay traha un kos nobo si pero bo tin bay si pero e no ta un kos ku bo no por keda sin biba kuné lokual bo no por biba mas kuné. Mi sa ku si Ramonsito i oyentenan, televidentenan, a mira e moveshon di Venezuela den e dianan aki, e tin di aber ku e elekshon di Merka. E ta sali bisa bo ku e stima Aruba, Boneiru ku Kòrsou, Boneiru, Aruba ku Kòrsou tambe stim'é. Awor, no ta nos a sera porta. Taba sera. Taba sera e porta. Unda nos no a bisa nos no stima bo? Nos ta stima bo tur e tempu. Awor abo ta bisa nos no bin mas kaminda mi ta, ni mi nan tin mas ki bai mas. Dal bo porta sera. Despues di repente bo ta bisa no, Hulanda tende ki, tende ki dou si nos, mi stima hendenan aki, plus nan tambe stima mi. Awor ta esei nos ta sa kaba ku nos stima Venezuela, pero ku si e Venezuela stima nos bek, esei si ta un novum ku di repente i e tin di haber ku e elekshon merikano. Ta p'esei e. Bo yama nos amigu Maduro, ta sali bisa esnan i si e stima e islanan aki mashá, mirando wak ki ta bi pasa, Ki ke e resultado ki ta. banda e elekshon e elekshon ta bai. Pues e kos mas importante ta keda ku pa motibu ku Merka tin un poder den mundu i ta pará tras di libertat di ekspreshon, sistemanan demokratiko abrí. Bo por yama nan kuantu kapitalista òf no kapitalista ke bo ke yama nan, pero punto ta ku si no tabata tin Merka, ta kua otro poder tin? Anto ora bo wak tur e otro podernan, tur ta sistemanan totalitario. Nan tin asta tin ku tin elekshon, pero nan ta permití bo bisa nada. No, bo nan tin elekshon pa nan. Ta pa nan. Si bo no, si. Pa no pasobra ta tin un di un di Rusia mes ta hasi un par di kos ei, ta haña nan i e ta kere ki den avion lugá na na venené. Un otro un ta tin ta keda skibi riba esunnan di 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 keme di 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 Reino Uní na na cosa ya, esei ta gewoon nan a hink'é den nan lugá, partié na mochi mochi mochi. Mande. Mande for. Dus, mi, esei mi ke men. Dus e e pidi ei, anto di su rato na televishon mi ta mira kon Trump ta bisa kuantu e stima e migrante, kuantu e stima hende, hendenan di, e latinonan, kuantu e ta stima hende koló skur. Anto poko dia el a kuminsá elekshon el a bisa no amo sa di ladron ku Sí, sí, sí. Yama nan pa tur yama pa sorto. tur sorto kos. Pero Por cierto, Monchi, p'esei por, ta por politik. cierto, Anto Monchi, nan ta mi, vota mi ke p'e bisa no? un kos si no. Mi no, un ta un asuntu pa mi bisa mató pa Trump, pero laga mi bisa si no, e meneer aki ta un meneer masha simpátiko no. Sí, sí, M'a sí, top'é no. den turismo na, m'a yega e top'é den turismo na New York, den un dinner. Di cu e turismonan te tambe a sponsor. E conoce Sint Maarten bon, Aruba. E tin casa Sint Einan Maarten. si, pero e no ta conoce Boneiru dje Pa mi tantu. bisa p'e pret aki, e tin casa Sint Maarten cu ta eigenlijk casi bisiña di mi yu na einan. Anto nan ta bay tur e dianan aki cu tin cos. Ta e nannan de landa ki sèt, nan stima Trump enorme. No, pero e ta un mende masha simpátiko. Ora bo bai papia ku, ah, e ta papia ku e Harry so, pero e koi loko, yen koi loko e ta papia, pero ta un hende masha simpátiko ke men di pa purba modo di komprondé si ku no ta dje fásil ei pa bo konvensé un kantidat di hende ku Trump aki vota kontra dje, osea e ta simpátiko, e ta papia yen koi kèns, pero e ta simpátiko si. Yen koi kèns e papia ku prèt wou, si. Pero, oke, dus ku nos pone Boneiru ban ban pone dos posibilidat. Un ta Trump ta gana, un ta Trump ta pèrdè. Laga nos kuminsá pone si tin kuater aña mas di Trump, kon bo ta mira esei pa pa futuro general ku ta tradusí su mes un bes tambe pa Boneiru? E ta sumamente difísil sí, pasobra Merka ta pasa den stijf meskos ku tur otro pais grandi na mundu. Si no tabata tin pandemia, lo tabata muchu mas fásil pa nos por pronostiká ki ta bai pasa. No, Trump lo gana sigur tambe. I lo el a gana sigur tambe. Pero kiko lo bai pasa? E ekonomia, desaroyo di ekonomia den añanan ku ta bini, ta bai ta hopi dirigí riba wak pa bo tin ménos hende, ku ménos hende bo produsí mas i bo gana mas tantu sèn. I hopi hende na kas tambe. Eksaktamente, eksaktamente. Anto pa e kambionan ku ta bai tuma lugá na mundu, foral kambionan ku por tin efekto riba Hulanda, einan si lo mi lo a teme, pasobra Trump su polítika internashonal ta kompletamente malu. E ta dirigí riba krea e otro podernan e ta birando mas mas fuerte i i Merka no ta birando mas fuerte riba nan, ta nan ta birando mas fuerte. Bon, mi ta bisa ku nan ta birando mas fuerte. Trump ta hasiendo nan mas fuerte. Sí. Dor di su su sistema di kere ku e por hasi tur kos su so. Anto kibra, wak, si Trump ke bringa ku China. Bo no mester bringa bo so, bo mester kue tur bo aliadonan huntu do posishoná bo. Anto bo tin e chèns ei, bo ta legu mas e chèns, bo ta posishoná bo bo so. Antes ei ta swak bo. Bo ta kere ke ta hasi bo mas fuerte pa bo por grita no mi hasi kiko, mi hasi kiko, mi hasi kua, pero e ta swak bo den e perspektiva grandi mundial. Wak, Trump a sali bisa un kos masha importante ku oyentenan tin ku komprondé ku republikanonan E ta mishi ku nan kurason. Republikanonan ta hende konservativo ku no ta gusta paga pa otro hende. Nan ke nan ke ta riku i nan no ta gusta paga pa bo. Nan ke pa bo traha pa bo mes tin. Ke kuenta ku bo ta para ku bo mannan abri asina aki ta tuma kos e nan, nan no ta gusta e koi. Nan no ta gust'é den Merka, pero nan no ta gust'é pafó di Merka tampoko. Awor, loke Trump a hasi ta, el a sali mesora bisa wak e Europeanonan i tur ke Voor een dubbeltje, mane antes nan ta bisa voor een dubbeltje op de eerste rij zitten, nan nan ke tur kos por nada, nan no ta paga pa navo, nan no ta paga pa nada, anto ta nos komo merikano tin ku paga pa tur kos, number un. Number dos, mi tin ku kada bia hinka sèn den ekonomia, pasobra kada bia nan ta swak. O loke Trump no ta komprondé, ta ku ora abo hala fe dje nan, Otro ta drenta. Otro ta drenta den dje. China ta hasi zoom, el a finansiá Proyectonan sumamente grandi di infrastructura na na Grecia, na unda, na torno, na Turkia, na tur e camindanan e ta pasa, anto e ta trae cosnan ei, e ta mara bo na dje, anto Merca ta hala afo. Anto, no ta Merca ta hala afo, e ta saca Merca afo. Si, e ta saca Merca afo. Rusia, dor cu Rusia ta bashia en por haci eseinan, e ta hacié di otro manera. Awor e por tin rason, i e republicanonan por tin rason di cu ta coy chambon, ta dicon ta Merca so ta keda paga, paga, paga bay asina aki. Anto niun otro hende ta paga nada. Anto Europa no ta sòru pa e inbertí. Ora si haña chèns e ta bisa, no, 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 si bo no kumpli ku shen mil kondishon, mi ta duna bo sèn. Anto e banda na Merka si tin ku regalá hende sèn. Ke manera di Trump, el a hiba un polítika internashonal kaminda el a bisa hendenan ku si boso ke ta pará fuerte, anto boso mes paga. Pa boso ta pará fuerte, lubidando ke ku hende bai pasa. Ora abo hala fe djei, Otro ta bin. Ke men den añanan ku ta bini, asta ku e asuntu aki di pandemia si òf nò, ku si Trump ripití kuater aña, nos lo bai mira ku Merka su posishon, su poder ku e tin pa e por leverage, pa e por mishi, move paisnan potente na mundu ta bira ménos. Bon, Trump ta kere, dus pa casualidad men, no tende ta papia prome cu mi bin aki, e ta bisa bo cu nan tin arma, nan tin kico, hasta el a papia un cos cu te awoki mi ta comprende, el a bisa si cu si bo tin un avion cu ta pasa asina lihe cu bo no ni mire, bo por tire. Awor esey tabata prome ya, awor aki bo ta tire con e pasa, pero hoe dan ook e ta. E ta ègt pegá den, manera bo ta bisa, e pensamentunan di republikanonan den un tempu, meskos ku mi tambe ta na Boneiru aki, pero anyway, e ta pegá den un tempu ku mundu ta un manera i e no ta komprondé ku posishon di Merka den mundu ta basá riba e dominio ku Merka ta tin riba tur. E lokualnan ku nan ta pag'ei, si nan hasi el e bon nan ta ñe tres bia mas serka. Lokual ku Merka hasi fout di hinka su mes den gueranan grandi innesesario, kaminda miyones i miyar di sènnan a bai eigenlik tira afó na promé p'e guera, pa soldá, pa un desgracia di hendenan cerca dje, pero tambe pa invertí den opbouw di poco lugá cu nan ta saca nada afó. Anto ta esey t'e puntonan, Irak, Afganistan, sigui lesa bay Siria, Libia, tur nan a pusha, si, nan a pusha poshi seña aden, sin saca seña afó, cu a swak Merca cu su debe, anto na ken e debe ta? E debe mayoria ta na China. Dus mi bisa e e e ami no sa e tiki cu mi sa di di cos relacionnan mundial pa loke ta trata e cos ei, bo ta haña cu e manera cu si bo tin cuatro aña di Trump, Awor aki mes bon bo kontené, e ta hasi manera ke ke, pero kuater aña mas di dje e ta kompletamente lòs riba su mes i Ta den nòmber di Dios, pero e no ta bai sirbi òf e lo mester kambia. Anto ta un hende ku manera ku ta mira ta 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 esei ta esei ta nabu. Mi ta mira pa mundu, pa mundu, pa Hulanda, pa Hulanda, pa nos ta bin tempunan probablemente hopi difísil pasobra e movishonnan riba forsanan general na mundu por kambia asina tantu ku bo no sa na unda nan ta bai. Exactamente, mi ta buta un kos mas aserka. Den Merka mes, den Merka mi ta teme ku si Trump gana, e relashonnan interno den Merka ta bai sigui daña. E balansa di e estadonan huntu ku otro ei, e ta bai kambia. E ta bai bini enemistatnan fuerte entre gruponan fuertísimo. Pasobra maske bo tin 36 mion, òf yam'é 35 mion hende pretu so na Merka, 35 mion ta tiki. 35 mion ta hopi i nan tin hopi sèn. Entonces ei tambe mi ta kere Trump ta hasi un balotashon malo atrobe, e ta den su mundu no, e ta biba segun mi shen aña pasá. Awendia hendenan pretu di Merka tin mes òf mas tantu sèn ku basta grupo di hendenan blanku. Ke menen di nan no ta e gruponan di ántes, bo tin gruponan chines, bo tin gruponan indio, bo tin gruponan latino, hendenan ei ta fuertísimo. Anto si bo no por presentá un kara den Merka ku ta bisa nan tende nos ta un tim. Nos por tin diferente como bisa origen, pero nos ta un team. Anto e team di Merca aki, bon tin un lai aki ta fe otro, so bo ki te fe otro, otronan ta bini, anto nan ta gana nos. Anto mi ta teme cu Trump a bai asina leu den kibra e relacion entre e gruponan ey, cu e no por drecha e relacion mas den cuater aña. Aunke cu ami ta bisa cu mi tin cu sinta ainda mira cu un Biden ta bay gana Trump, no ta por nada mi a bisa den prome programa tambe cu mi ta mira hopi dificil pa Biden gana, pero mi ta realistico si riba kico ta e resultado cu si Trump gana. No, e punto di ken lo gana nos ta bini den segunda parti, dus no no bula riba dje liye. Pero berdad e dolor ta Cu ambos, no? So lo cual ban bolta un rato ora ki si Biden gana, so ora nos tempo ta core hopi lia ora nos dos bisa papia. Si Biden gana e e situacion cu Bernie a pinta ei eigenlijk un ta cambia. Pasobra bo ta bo ta bay haya un division grandi. Hende di Trump nan aki ta harmá. No, no harmá zomaar, harmá. Anto Trump ta kanta kaba ku si e pèrdè, Trump ta bisa bo, yo so di anochi mester tin idea, si no, si no sa presis ta ken ta mi a gana. Siendo ku na Boneiru, na Merka, rònt mundu, bo tin ku kaba konta bo bo kosnan. Foral na Merka ku si bo ta pafó bo tin mas di vota, hopi sòldá kesei nan ta vota pafó, nan nan karchi di votashon òf nan nan votashon ta drenta den e siman di votashon. Anto bo tin ku para warda nan pa bo konta nan. Klaramente si e distanshanan ta asina leu for e otro, no ta nifiká bo ta konta nan tòg, pero nan no ta hasi diferensha den bo den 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 e resultado. Dus tin un miedu grandi ku e opstelling aki ban pone ku Biden gana, ku Trump no ta bai aksept'é, e no ta aksept'é. Ta lanta su hendenan, anto e division cu Bernie bisa un rato ora y si Trump gana, bo ta e mesun division ey cu si Trump perde of of pio. Plus, kico te bira di partido di Trump? Sobra mi ta yama esey partido mas GOP, pero ta partido di Trump. Kico ta bay bira di dje den tur e bomboshi ey? E inseguridad ey no ta bay yuda nos tampoco. Nos tin tres minuut mas. Bon, mi ta conta si cu mi ta completamente di acuerdo, pasobra ni cu Biden gana, ni cu Trump acepta cu Biden a gana, bo no ta bay cambia e sentimentonan den Merca den dos tres dia. Bo ta bai pasa siguramente un aña pa dos aña prome ku tur hende bai bek na neutralidat. Pero bo mester tin un hende ku ta kanta. Ku ta voser'é, si. Ku ta voser'é. Ku ta voser'é. Anto bo tin un bai kambia henter gobièrnu di Merka, anto pa nan kuminsá move atrobe i Merka mester haña e chèns pa e bòns bèk, pasobra nos tur sa ku deporte, aktuashon, kantamentu ta mara hende na otro. Deporte, músika ku aktuashon ei den den mundunan ei tin bo tin hende pretu, latino, blanko tur ta brasa brasa ku otro. Ke mende esei ta salbashon sigur. Pero bo no ta hañ'é por lo pronto. Bo no ta hañ'é por lo pronto. Ke mende pero tòg ta ku si Biden gana bo por bai un chèns pa bo bai gana e kaminda ei. Ta bini aserka tambe ku mi opinion tokante kiko Trump por hasi denter di un estado merikano. Ku si e pèrdè einan si mi ta mi ta mi ta duda ku Merka ta bai basha su imperio abou pa motibu di Trump. Tin ku sosodé kosnan muchu mas grandi pa pa Merka basha su imperio abou. Tabatin presidentenan mas fuerte di Merka republikano ku a pidi pa lanta ku si nan pèrdè, anto niun no lanta ora nan a kabe pèrdè. No, e kaso esaki ta otro si. Na e tin su hendenan harmá, anto no esei so. Tur, promé bo ta tin Nixon aki a hasi kos, e partido a para bisa no, meneer Nixon e kos ei no ta bon, kambi'é. Awor aki den partido di Trump nun hende no ta lanta, esonan ku ta lanta nan ta sali skibi buki, bira miyonario tambe, anto grita despues, pero durante ku nan ta ei den nan niun no ta hasié, tur tin miedu, nan tur tin miedu di dje. Dus awor aki nan lo grita si e pèrdè, si e no pèrdè nan tur ta keda pushi pushi asina aki. El a sòrg pa el a pone den e struktura mas poderoso di Merka, ku ta e Korte Supremo. El a pone su hendenan ku tambe ta vota presis manera ku e bisa, i otro huesnan mas abou tambe. El a faya un par di kaminda nan aki, e ta zundrando nan ketu bai ku huesnan ku Ku el a pone ta vota kontra dje den e kasonan aki pasobra e huesnan tambe ergens nan bisa ya di mas no por tampoko. Pero ke men su poder si e bai ta bira mas duro i si e no bai tambe e demokratnan lo haña nan ku basta problema pa pasa kos pasobra Trump a yena e struktura di Merka ta permití pa hendenan politiko ta kos. Awor aki tin un gai ku nan a pone na post office na asuntu di Di hiba ballotsnan ke men e homber ta boykoteando pa na ora e votonan yega na e diferente kamindanan ku nan mester yega. Ke men tin chèns ku bastante mil hende su voto, ku ta foral esnan ku ta vota tempran, foral den e areanan kaminda tin demokrat, nan ta sòrt pa nan yega la. Den esei si mi ta kere, pero mi no ta kere den e otro pa motibu di estadistica i historia. Bo ta tin presidentenan sumamente fuerte ku a kambia henter Korte Supremo asina republikano, ku ta Ronald Reagan. Huntu ku Margaret Thatcher ta eigenlijk ta nan dos tabata goberná mundu. Ma nan ta hende si. Nan ta tin mas kabes i nan tabata ta mas, bo bisa tòg, hende di otro hende tambe. Si, exactamente. Pero tòg, anto e korte a vota tòg na vários okashon kontra di moveshonnan ku e propio Reagan ker hasi internashonalmente den e ku Margaret Thatcher aki su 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 ban bisa aliado ku nan ta kana rònt mundu bisa tur hende para ke ta nos ta manda. Pero pues ta p'esei mi no ta kere den e otro parti. Mi por ta robes, pero mi ta kere ta un boka grandi ku Trump tin tur semper. Merka bira un tiki otro i e e miedunan di e tempo ya ku Rusia ku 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 guera keseinan a desaparesé. Televidentes nos ta yega te kinan na e promé parti, e segundo parti nos ta bai papia riba e diferente enkuestanan ku tin, kon nan ta pará, kon e situashon ta i nos kada un lo bisa kiko nos ta pensa ku e resultado lo ta mañan anochi, otro mañan, otro otro mañan, òf Trump ta bisa den negeshonnan sa e kansa boso kabes, ta mi te hòmber, ta mi gana. Te aki dos minüt. Bo ta den sintonia di. Dutch Caribbean TV. Na Boneiru tin un fenómeno, unda ku bo bira, nan ta komentá. Piso win, win di pariba. Den tu bario e ta pasa bende webu i ta asina e kos a kuminsá para bira un kek. Tu kaminda ku tin webu, ta webi win, asta na tur skol e kos a pega. Muchanan a komentá, muchanan a laga sa, muchanan a bisa. Webi win ta dushi. Webi win ta dushi. Webi win ta dushi. Bo ta biaha pa Kòrsou pa kompras, vakashon òf pa dòkter i bo mester di un bon outo? Wèl, mi ta rekomendá bo National Car Renter i Alamo. Yama nan na num'i telefòn ocho seis nuebe 44 33 i hasi bo reservashon. La sube arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la sube arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Sí, televidentes, ato nos bek aki. Nos a hari un tiki mei mei durante de pausa analisando e situacionnan y ta un preocupacion cu cu Bernie cu mi tur tin, tur dos tin, nos no haya chance papia bia pasa. Eigenlijk sin nifica ken gana of lagi gana, pero cu mundo ta bay den un tempo hopi hopi dificil, hopi inclaro, caminda cu paisnan totalitario por haci uso di dje, anto basa riba dje, riba esey crea structuranan cu cu. aki 5, 20, 30 aña, por krea un problema pa nos. Probablemente ami lo no tin mas pa mira, pero pa nos hóbennan sí e lo tin. Ban bèk awor aki riba elekshon. Elekshon bo ta wak, Bernie, kaminda ku awe kaba tin ongeveer 100 mion hende ku a vota kaba. Ku ta 72% ta un ratu pasá ku m'a mira di e total di hende ku lo por vota. No, ku a vota full bia pasá. 2016. 2016. Ke men 72% di lokual ku a vota. Ke men, na, segun ami a vota 130 mion hende elekshon pasá. Nan ta kere ku lo bai vota 150 mil aña aki. Ke men, Mion. 150 mion aña aki. Dus 20 mion mas. Awor, ami no ta mira, ora hopi hende vota, no? Nan ta bisa hopi hende ku skur extra ta vota, hopi hende ku vota nunka ta vota, hopi hopi hóbennan ku normal tampoko no vota, ta vota pa motibu di abuso di polis, nan ta vota pa motibu di uso di naturalesa. Arma, naturalesa, di climate change, ku kiko, ku kua. Pero, kaminda ku bo mira, normal ora hende vota hopi, ta pasobra nan ta vota pa un kambio, pa algu. Pero ora ku mira pollnan, enkuestanan di 2 siman pasá, òf enkuestanan djawe mainta, no tin muchu, segun ami, tin muchu verschil. Bo, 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 bo splika esei. Bon, ami por splika, loke sí mi por bisa ta ku media ta dunando un kobertura ku nos no ta mirando presis kiko ta moviendo den Merka. E kobertura nan ta hopi sensashonalista, populista, nan ta dediká un I dirigí kantidat tambe na di sierto tempu grupo, la, riba sí. Hunter, kon yama? Hunter Biden. Hunter Biden, ku masha hende, na mundu mes hende ku no konosé Hunter Biden. Interesá nan Ta interesá ken ta Hunter Biden, por sierto, televidente ta yu di Yuri Biden, ku nan kos dela asina, ke kuantu mion ku na Ukraina. Tin hende ku sa mes na Ukraina ta keda na Merka. Ku el a di Rusia. El a di Rusia. Pero un poko straño si bo ta pro Ukraina, ta ta en serka Rusia, pero ta un poko straño den totalidat aki nan, ta splika asina ku e kompania ku el a traha na JC ta pro Rusia, un par di loko, pero nan ta dediká hopi tempu n'esei, i nan no ta dedikando tempu na e tópikonan. Ku pa nos pone un bista ku si berdat hende yòngnan a sali vota masalmente. So Trump ta bisa bo ku kuente medio ambiente aki, anto ku kompanianan ku ta saka hopi impakto kímiko. Un ratu pasá el a bisa, no, si bo vota pa Biden, nan ta bai kita petroleo, nan ta bai kita kiko, ta net lokual ku hóbennan no ke tende. E ta bisa nan, sí, pero Sí. Pero anto nos no mira impakto No, ora di esei. voto di hóben. Nos no enkuesta. Den totalidat. Ami úniko kos ku mi por hasi ta bai wak hóbennan na otro lugá na mundu, inkluso hóbennan na Boneiru. Nos a bai masha hopi kampaña mes, i nos eksperensia ta ku tur kampaña di nobo, tur hende ta yama hóbennan, por fabor bai vota. Awèl, den votamentu no ta práktikamente ningun hóben ta bai vota. Nunka mira na mundu, na Hulanda tampoko. Bo ta keda yama hóbennan, vota hóbennan, vota. Di 100% di hóbennan ku tin pa vota, bo no yega 30% di hóbennan. Di un manera òf otro, hóbennan no tin interes. No tin, nan no sa, no tin, pero parse, atrobe mi por bisa, pero mi no por hañ'é bewezen, parse ku pa elekshon aki pa tres motibu. E motibu ku bo a menshoná di medio ambiente, ku nan vooral e mucha muhé, no, mi ta kòrda aki, asina importante ku sali di muhé di aña, òf di Time aña pasá, ku Trump a rabia, pasobra Trump di ya teme ser sali. Ke men esei ta un a lanta e hóbennan pa vota pa climate change. Bo tin e problemanan di tiramentu na Merka, ku a resultá hopi hopi grandi den elekshon di 2018 ku a bai ku lokual ku nan yama a bini un un blue wave ku nan a kue tantu hende muhé, pero tambe nan a kue e parti di House masha pisá mes na Merka, ke men ta ferwagt ku e ku e lo sigui awor aki pa loke ta trata e hóbennan. I e otro un ta hende muhé ku un di esunnan ku stima Trump mas tantu, ke ta papia ku e lokinan ketu bai. Dus ku e tres pilarnan ei lo sòru pa tin hopi mas hende vota e biaha aki. Pero atrobe òf e ta bai un pam un pabo un pam un pabo un pam un pabo ku nos no ta mira e e ta kana bai òf nan ta skondí. Òf e realidat, e realidat ta kon ku hendenan ta keda vota tradishonal. Pasobra awor e monchi ta nombra hende muhé. Pa hende muhénan ta vota semper bai mas tantu ku hende hòmber. Tin mas tantu hende muhé ku ta bai vota ku tin hende hòmber ku ta bai vota. Pero ta komportá nan no por pone un impakto grandi riba resultado di elekshon. Ami ta komprondé esei. Foral na Merka un no por ta posibel tòg ku un presidente na Merka, bo ta kiko por pasa na Kòrsou aki banda nan mi tin problema kuné pasobra bo ta bisa nos hendenan di Karibe atrobe ta hopi straño i nos hendenan di Sur Amerika, pero na Merka no tabata normal ku un presidente ta zundra hende muestra asina tantu anto tòg gana elekshon. Bo no tabata supos di ni gana elekshon pero el a gan'é na 2016. Awor aki tambe ku e pandemia aki bo ta haña ku e ta e ta bisa tene ki na nifiká hasi ki bo ke numa nan a bisa un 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 punto di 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 un struktura ku mas tantu hende bira malu ta mas mihó pasobra bo ta krea imunidat den henter e pueblo. Mester tòg ta hende yòn Hende yòna nada no pasa nan. Ora ku bo vertala e dor, Biden aki mi kier sa na instansia politika, bo ku fortala e dor bo ta bisa hende biona por muri numa. Tin di nan ku ta komprondé, nan ta bisa hopi di hende grandinan tambe ta vota pa Biden, pero atrobe mi no ta mir'é den enkuestanan. Pasobra hende nan ta vota tradishonal. Ta esei ta mi su splikashon. Hendenan ta vota tradishonal. Ni maske kuantu tópiko tin, e hendenan den prensa ta mustra e tópiko. E hendenan den prensa ta bisa nos, mira aki, wak kon Trump ta zundra hende muhé, wak kon Trump ta hasi kico. Tòg bo, pero hende muhé ta drenta den e urna e ta vota Trump. Enton e ta vota Trump, e ta vota republikano, pero ya komo ta Trump ta ei, mi ta vot'é. Kòrda bo no, nos ta pasa ku nan den Karibe. Un hende hòmber. Ta den Caribe ta dal un hende muhé bai riba lista como lider di un partido gana eleccion. Anto con publicamente no. Bo hende muhé ta vota p'e men mi ke bisa esey ta pa nos compronde dinamica di kico por ta pasando na Merca pasobra si no nos no por splique estadisticamente wak si bo bai pa solamente statistic bo no por explica e cos aki pasobra ta ki mishi un hende ta zundra Hende muhé. No, pero Anto e ta, e ta gana eleccion. No, supuestamente polling ta mustra cu e grupo di yong, e grupo di hende grandi, di edad. Pero ora bo a perde caba como, como, como Trump, pasobra nan a bula 50%. No, ta pesey mi ta bisa bo, nan ta bis'é y ta mustra polling kende nan a hala, pero mi ta mir'é bek. Ban, pasobra e tempo a bay, pa nos ba mira. Tin poko estado na Merka digo maske kiko pasa nan ta demokrat of nan ta republikano. Mi ke men si bo papia di di sierto partinan di Merka a ni ku mundu bin abou nan ta keda vota demokrat of nan ta keda vota demokrat. Dus eseinan no mester tene kuenta ku nan mes tin elekshon. Anto nan ta sinti nan fervelo pasobra Hendenan ta no ni bai kampañá serka nan. Anto hopi bia ta masha tiki di nan ta vota paso paski mi vota e hòmber ku ta bira presidente ei a ni mira nos no a mir'é pasobra nos a keda vota asina tòg. Pero lokual ku tin awor aki nos tin shete òf ocho lugá ku nos ta yama nan e lugánan ku ta bisa e swing statenan. Anto mi nos Pero e por tambaleá, e por bai pa kòrá, e por bai pa blou. Nos a sigui papia, bo ta mir'é riba nan. E promé ta Arizona. Pero Arizona, nan ta yam'é un swing state, pero Arizona henter su bida práktikamente Ta vota pa ta vota pa republikanonan. republikano. Kòrá. Pero. Pa un motibu òf otro, e ta mustra ku e ta den play e biaha. Ku no ta bon notisia pa Trump. Pasobra esunnan ku ta demokrat biaha pasá, tur a keda. Den esunnan ku ta pa Biden ta mustra, pa Trump ta mustra ku tin e movishon, anto e ta na kareda, e ta sinku lugá, e ta bai pareu den e avion di pueblo, e ta bula bai bin reuní ku nan, yama pòshi hende ku tur e malesanan aki. Pero hey, nos a mira ku ta duna e resultado si òf no. Dus Arizona ta un di nan ku ami no ta kere. Mi ta kere ku Arizona ta keda kòrá. E próksimo ku nos tin, laga nos ward'é, ta Iowa. Tambe ta un di esunnan ku nan ta yama swing state awor aki, ku 2004, 2008 òf 2004 ta republikano, el a bai dos bia pa último na pa Obama. Esei ta e forsa di Obama, e ta 47 47. Dus e por bai tur banda. Michigan, bo ta haña ku ta un lugá ku práktikamente semper ta demokrat. Bia pasá Trump a bòlt'é. Parse ku ta biniendo back 51 42. Bo ta mira tambe ku Trump su kos kasi ta kai den 42 ei. Un hende ku 42 eigenlijk bo gana no bida. No. Pero el a gana bia pasá asina. E otro un ta Ohio, ku ta den play parse awor aki, ku tabata na 2004 republikano, na 2008 ku el a bai demokrat, 8 ku 12, ta kaminda Obama nase. Obama. Ta kaminda Obama ta biba, dus el a bai ku Obama. Awor aki ta Trump ku nan ta mará huntu eigenlijk. Wisconsin ta un ku tambe a bai bia pasá pa Trump, el a gan'é despues ku semper hende a vota demokrat tambe, i awor aki parse ta 51 44, dus e ta mustra ku ta un di safe nan. E próksimo nos tin ta Florida, ta un pelea tur ei. Dus parse ku Biden ta ariba ku dos, pero mi ta kere. Ami personal mi ta kere ku Trump ta bai gana Florida. Pennsylvania ta e lugá di e pelea mas grandi ku ta bai bin. Probablemente ta na Pennsylvania e resultado di elekshon aki lo bai sali. Tambe ta un lugá ku normalmente ta demokrat, a bai ku Trump bia pasá, paso nan buska drechi di dje, nan a tum'é pa sigur i Trump a piki'é. Anto nos tin awor aki e poll final ku nan tin Biden rònt di 50 51 i Trump rònt di 43 42. Un distansia hopi grandi pa e poll general. Dus esei ta e situashon. Anto mañan nos lo mira kon e esakinan lo hunga ku otro i ku si bo haña ku di bèrdat e un par nan ku mi a menshoná ei, ku tin un par mas ku mi no ni menshoná ku ta ku supuestamente nan ta bisa por ta in play, ku ta Georgia, ku ta North Carolina, ku ta hasta Texas i Arizona. Pero ku ta asina, Biden lo mester ta den 60 punto kontra 30 di Trump. Anto mi n' ta kere eseinan. Pero si esunnan Arizona, e tipo di kos, si nan resultado ta kos ku ta sali tempran. Florida, si Florida sali un di proménan i ta mustra ku Biden ta gana den dje, kuenta kaba. Di mi sei sigui wak sobrá na mes sobra e liña ta bai sigui kore. Si Florida, Arizona, North Carolina. Georgia, eseinan keda ku Trump, tin chèns ku Trump por gana si e kue Pennsylvania so. Wisconsin ku Michigan mi ta kere ku e ta bai kue, pero nan ta bringando na Pennsylvania. Mañan Biden ta bai pasa den henter su dia, tambe ta hende lugá ku el a nase, e ta bai primi primi mira ke por sak'é. Si e saka e tres ei tambe, e ta kue 270, 272 mas o ménos, ku ta sufisiente pa e gana, el a gana grandi, pero e por gana kesei. Wak, pa statistik, nos mester a sera porta afirmashon. Biden a gana. Sí, e Pasobra ta imposibel, e ta gewoon imposibel, nunka statistik no a mustra otro, ku bo por tin un sample di shen miyon votadó, falta sinkuenta miyon, anto ku bo ta bai bòlta e kos aki Den, sí. den den e un dia, den dos dia. Ta praktikamente imposibel. Ke pa statistik Biden a gana kaba. Pero ta dikon nos ta pensa tòg ku tin posibilidat pa Trump ta pasobra Merka su sistema ta sistema di e ganadó ta bai ku tur kos. Ke men si tin un den un dje estadonan di hopi elektorado ei ku e tin un hende so ku a vota mas tantu ei den e ta bai ku tur e binti tantu manera den den Florida bai ku 29 elektorado ku ta hopi. Nan ta ferwagt ku Biden ta bai saka nuebe miyon voto mas tantu. Sí, anto ku Anto ku pèrdè chèns di tambe. pèrdè. Ku chèns Anto ku di chèns di pèrdè. pèrdè. Chèns Ke di men di pèrdè. ta esei ta buta ku nos ta un dia promé ku elekshon, anto apesar di ku shen miyon hende vota kaba, anto ku tin resultado kaba fecha shen miyon den persentahe, ke men di ku ketu bai e persentahe ta keda un diferensia di mas o ménos 8 pa 9% entre nan dos, i un kos nos por bisa sigur tambe, si Trump no subi riba 44%, e ta bai gana elekshon. Ta imposibel. Ke men e mester minimalmente den awe ku mañan, e mester por hala 3% den den su garoshi, pasobra si no kos ta bira hopi difísil p'e gana. Pero e punto ta keda e sistema di Merka, kaminda ku winner takes it all, ke men esun ku gana un voto bo tin mas tantu, bo ta bai ku tur elektorado, ta duna ku Trump ketu bai ta na bida. Anto ta buta tambe ku ami ta bai wak e otro estadístikanan di pasado, kaminda e úniko pianan ku bo ta logra saka un presidente ku ta sinta einan afó, ta ora bo bin ku un kandidato no sumamente fuerte. Reagan a saka Carter, manera Clinton a saka Bush. Bon, Carter a hasi poko fout grave na final tambe. Dus bo mester tin esei. Pero bo mester tin un hende fuerte. Reagan a saka Carter, Clinton a saka Bush i Obama a saka e otro un. Ah, no, en saké, pero el McCain es un problema, McCain ta de fuerte tampoco. Pero en ieder geval, Obama un hende no konosí at all, a yega pa promé biaha el a bai yega gana. No, ma bèrdat, nos ta papia di ku ku yama Clinton a saka Bush tata. Bush tata. Bush yu si a bai dos bia perdiendo elekshon, pero hañando mas tantu elektorado, anto el a bai kontra Obama, bai dos bia kontra di republikanonan i gana. Pero den esunnan ku nos a nombra ku a saka e presidentenan sintá, tabata hendenan nan no hopi fuerte, i laga nos ser sinsero, de e fuerte si Biden no ta, no? Fuerte. Mi kan, anyway, laga mi mi ta kere di hopi di elekshonnan. Bon, Biden no ta fuerte, pa bisa un kandidato fuerte, pero pa lokual ku nan ta ke awor aki ta un vaderfiguur, un hende ku lo por bolbe hala e pueblo serka. Anto esei e ta prediká tur dia tambe i den su karera el a demostrá ku e por a trese hendenan huntu tambe konstante. So tempu di Obama, si mester haña partidonan huntu pa hasi kos, ta Biden e ta manda. Dus ta su trabou ku el a traha tempu Clinton ei tambe, ta e komo den Senado ta esun ku ta papia ku hendenan yama huntu. Dus ta p'esei mes tur e nobonan ei partido a disidí ku ta Biden ta bai. Si bo mira e kuestion na bisa Harris en ki hala un banda na logra ta esun loke i nan ta por a atendé kuné muchu, pero despues el a pèrdè na tantu ku el a Ami no ku ta el a kere hala tu un mal banda. tu mal desishon, sí, por sierto. No, e Pasobra desishon ta den bon. e situashon ku Merka ta aki nan bai pensa ku un hende yòn. Por bai trek e asuntu aki pasobra mi ke sa tin hopi hende ku ta wak no no ta no ta kòrda historia di Merka no ta masha difísil pa un presidente yòn a keda den White House sin problema ta e úniko ku a logr'é tabata Obama ocho aña largu anto koló skur tambe tur e sobrá otronan ta tin asina tantu ta tin asina tantu baina ku nan a hecho pues ami no ta kere na e skoho ta malu. Solamente ku mi no sa No, awor aki te kon leu nos nos tin por konfia ke tin e forsa di nos gana. tin ku bai kòrta. Mi ta mi ta kere ku ami no ta kere, wak, e elekshon aki un ta wòrdu disidí pasobra Biden ta de bon, e ta bai wòrdu disidí pasobra Trump ta de mali. Pasobra Trump te na final aki e ta bo por buska asina tantu enemigu pa bo mes anto gana. Ta mi predikshon, dus mi ta kere òf Biden ta lastra manera nan ta bisa òf e ta gana chikitu. Ta mi opinion. Mañana anochi nos a wak esun di Burney o. Mi opinion ta si un hende ta mira tantu statistika asina i kontra dje anto ainda e ta hari anto e ta na bida. Mi ta teme ku ta bai kosta muchu mas tantu forsa pa kita nos amigu Trump fo'i dje nanan. Kermeni mi ta bolbe bisa ku e kos aki ta muchu pertá. Bo ta bai ña bo ku estadonan ku ta bai dal Biden gòlpi, por ehèmpel Florida, anto ku nos tur lo lamentá ku Trump a bolbe gana. Ok, televidentes, esei ta nos presentashon djawe di e elekshon di Merka. Bernan duna su opinion, Ama duna di mi. Djaweps aki nos ta bin ke ultimo programa over di esei i analisá bèrdat un tiki mas tantu pa Boneiru komo tal kiko esaki ta nifiká. Ora ku nos papia pa Boneiru ta e mesun kos pa Kòrsou, ta e mesun pa Aruba, ta e mesun pa Sint Maarten. Televidentes, danki, bonochi y te cu djaweps nuebor cu Dios su poder, exito, mañan ta te den maruga na y nos lo sinta mira con e situacion ta bay.